Kuki arong anta, lapusi la-an ta nelitum selam lappo. Lapen polling station la BJP atum, Congress atum, Karbi a-polling station nangchipilap, vanpilap, akahelo vanpilap la Longnit along. La-an ta ha Karbi arong lapen Kuki arong ako nelitum ponpilappo. Kethom ke nelitum pon-etlo non. Election nelitum haihelang. Seta nelitum klem tanglo already nelitum. Har Sarthe kethe, Terang kethe pu arong ta bidam thu-etlo. Jirka Ingti arong ta bidam thu-etlo. Lapen akimi Tarlong arong ta nelitum ako polling station bidam thu-etlo. Non pho throk dolang la BJP Congress atum Karbi Anglong arat atum aphan kapisungji pu amat alanglitum polling station dak Longnit lapen Siloni vanlap lapen hala Karbi atum alar dak Karbi atum kechevang un-edetpo amat dak Bongali Bihari atumsi dak vote papipi pilap titi. Non lason kacheplangkledetji aphan nelitum polling station ta Karbi atum arong lapen Kuki atum arong lapen Garo atum arong nelitum ako ponpilappo. Autonomous state ke lake pelongvekpo. Lapen Sixth Schedule ke pangtangvekpo. Lapen nelitum development akam la thoi, Phonglangso athoi, lapen Langlokso athoi, Umpanai athoi, lapen ke Maibang athoi, Jinam Valley athoi, lapen athoi akaprek jongsi dolang theklongji nelitum ribompo. Hala anta kapa development akam kasai katiki o longji aphan, tovar, agriculture kemesenji aphan, irrigation anta kemesenji aphan nelitum klemlappo. Lapen keche atum amen abang ke lake council voter list lapen patta, longle patta pen ke nelitum laso akesi pen ingthanlappo nelitum. Lapen la-anchot ta kalilang, labangso akesi pen bang je Election Commission of India si nelitum aphan nangkepilo, lapen amat nelitum la podum phul ta ingtip i-idetpo. Ngai lo. Dei, kardom.